javšisia Tebe, Gospodi, Trojiče, s koji javisia poklonenie. Roditele Boga, svijetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. I dugo vidnje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Javljaj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebe. Po Jordanije gnišajušisia Tebe, Gospodi, Trojiče, s koji javisia poklonenie. Roditele Boga, svijetelstvo vaše Tebe, возлюбljenoga Tja Sina imenjuja. I dugo vidnje golubinje, izvestvo vaše slove se